Smoarns om 7.55, dêr gaait der in deurbel. Deur gaait open, er klinkt in lude goeiemoarn. Hy mokt in proatje, trekt sich om, sit goud yn syn fel. Dit is in man fan weinich, in man fan weinich sin. Billy gaait noar it waark tou, Billy kent syn plicht. Billy is wer folle te froech, Billy is yn sicht. Alle moarn stapt hy wer op 'selde plek yn bus. Op tiid te bêd út om wer noar syn waark te goan. Syn lichem is herkenber, aarms in bytsje los. Foar him is slim belangryk, belangryk foar syn baan. Billy gaait noar it waark tou, Billy kent syn plicht. Billy is wer folle te froech, Billy is yn sicht. Theo! Alle dagen op 'selde plek yn syn eigen hoek. Mokt hy dêr syn broodblikken schoon en fet hy se ook yn. Met kander met bakkersbrood en soms ook appelkoek. Met kander vullen ze dag, oh dat geeft het leven zin. Billy gaait noar it waark tou, Billy kent syn plicht. Billy is wer folle te froech, Billy is yn sicht. Billy gaait noar it waark tou, Billy kent syn plicht. Billy is wer folle te froech, Billy is yn sicht. Is yn sicht, is yn sicht. Ja, Lu, hartstikke moai. Ging even een zinnetje verkeerd, maar ach, dat deert ons nooit. We gaan gewoon lekker verder. We gaan verder met een duvelse blues. En ik heb mijn goeie geding opvoeding gehad. Ik heb een gereformeerde opvoeding gehad. En door ben je groot worden met teksten uit de Bijbel. En deze duvelse blues die heeft twee inspiraties. Het verhaal van Jezus die verleid wordt door de duivel. En een blueszanger, nou ben ik Robert Johnson, ja, Robert Johnson. Die stonden ze op een kruisweg, schijnt het verhaal rond te gaan. En die verkocht zichzelf aan de duivel voor een portie gooie blues. En die twee verhalen hebben me geïnspireerd tot een duvelse blues. Ah. Het was nog vroeg deze morgen. De klappen op mijn deur. De klap op mijn deur. Volk! Het was nog vroeg deze morgen. De klappen op mijn deur. De klap op mijn deur. Volk! Ik vroeg me af welke dat wezen. Die mij door nou zo half rooster. Oh, ja. Het was de duivel en hij vroeg me: Gaist du met me op pad? Gaist du met me op pad? Het was de duivel en hij vroeg me: Gaist du met me op pad? Gaist du met me op pad? Ik zal die eens wat laten zo jong. Ik leg voor die de wereld plat. Ja. Ik zal die alles geven was du begeerst. Du moest die nooit meer zeggen. Du maakst die nooit meer zo. Ik zal die alles geven was du begeerst. Du moest die nooit meer zeggen. Du maakst die nooit meer zo. Ik zei, ik ben niet nooit nodig. Mijn zoon ben voor de dag vermund. Hij zei, ik heb de mooiste vrouw, man. Doe kist ze oetzuig nou. Doe kist ze oetzuig nou. Hij zei, ik heb de mooiste vrouw, man. Doe kist ze oetzuig nou. Doe kist ze oetzuig nou. Ik zei, du bist nooit wies, man. Ik heb de allerleukste vrouw. Ja. Hij zei, ik geef die hal mooi wieske. Als du die zo voor geeft, Sammy. Als du die zo voor geeft, Sammy. Hij zei, ik geef die hal mooi wieske. Als du die zo voor geeft, Sammy. Als du die zo voor geeft, Sammy. Den was toe draait op alle zenders. Is er een dikke hit voor die. Ja, zelfs op Omroep Friesland. Ja! Ik zei, oh man, doe kist de pot op. Ik speel de blues, dat is mooi zat. Ik speel de blues, dat is mooi zat. Ik zei, oh man, doe kist de pot op. Ik speel de blues, dat is mooi zat. Dat speel de blues, dat is mooi zat. Ik proef die mooie oude blues. Daarvan heb ik nog zat in vat. Ja. Oeh, ja. Ja. Nou, mooi Lu. We gaan even weer verder. Verder. Ja, dit heeft wel een beetje een speciaal verhaaltje. Want dit nummer is nooit van ons zelf. Hij is namelijk van een bekende Friese troubadour hier. Jo wel bekend, Pieter Wilkens. En hij bezingt op zijn spiegelplootje het Diekskip. En hij wil dan beweren dat het Diekschop uit Friesland komt. Dat het een Frieske stamboek Diekskip is. Vergeef me de oesprook. Maar dat komt wel goud. Ik heb een bult Friese familie, dus ik zal mijn best doen om nog wat beter mijn oesprook te doen. Maar daar gaat het nou niet helemaal om. Wat hij nooit wist, dat het van oorsprong eigenlijk een grunniger stamboek Diekschop is. En dat gaan we nou even bezingen. Wie hem in allerhande buizen. In het bos, in het veld, op het water of in een schuur. Mooi voor boeren, kinderen en toeristen. In daaien toen of gewoon in de natuur. Vertrouwde soorten, maar ook vreemde rassen. Het is hier zuiver een groot bossenrijk. Er is een log van heel aparte klasse. Dat binnen de school, die waaien schuin op dik. Het grunnige staanboek Diekschop is bijzonder. Het grunnige staanboek Diekschop is uniek. Ze doen veranderen schoten nooit onder. Maar zij hebben de linker en de rechterpootjes nooit gelijk. Diekschop ben speciaal fokt voor de schuine kade. Diekschop ben nooit voor niks, zo briek. Zij handen op de vlakte nooit lang stonden. Maar zij loopt mooi rechtop, schuin op dyk. Het grunnige staanboutiekschop is bijzonder. Het grunnige staanboutiekschop is uniek. Ze dan veranderen schop nooit onder. Maar ze hebben de linker en de rechter pootjes nooit gelijk. Zij loopt met een rieg naar haar stektam. Door Stuidenboer en zegt ze over die. Hij zei, ik wil ze aan de andere kant hem nou. Want zij kan maar ooit doet met zo'n fysiek. Het grunnige staanboutiekschop is bijzonder. Het grunnige staanboutiekschop is uniek. Ze dan veranderen schop nooit onder. Maar ze hebben de linker en de rechter pootjes nooit. Ze hebben de linker en de rechter pootjes nooit. Ze hebben de linker en de rechter pootjes nooit gelijk. Ja, je kon de clue natuurlijk al wel, dus ja, daar valt nooit een bult meer te lachen. Maar goed, dat geeft allemaal niks. Wie gaan verder met een lijstje de Duitse trein. Ik heb een collega op het waak, die heeft dus ooit in het verleden wat verhaaltjes opgeschreven over zijn jeugd en een daarvan. Hij heeft me de verhaaltjes ook laten lezen en een daarvan heb ik bewaakt tot een luidje en hij was ook hartstikke trots dat er de Duitse trein nou als luidje bewaakt is en dat hem nou ook op een spiegelblootje kan horen. Dat had hem toch wel wat doen. Ik zal ondertussen ook even mijn mondharmonica verwisselen. Want ja, daar hebben we met die bluesharpjes. Die ben allemaal in verschillende toonsoorten. Maar ik heb hem. Ik geloof dat ik de trein al aanhuk. Elke dag, elk half uur zoekt de trein voorbij. Richting Grun of naar je schaars, dat was voor ongelijk. Het lutje jong uit Sappemeer, de pa op kwekerij. Wat was hij jaloers op die mensen door in trein. Twee modder's kwam door een grote bruine trein. Een andere trein dan die rode NS. Met een andere kleur en een ander geluid, een locomotief. Het was een Duitse trein. Feyenoord moois die reed hij richting stad. Een teken dat mogen over uren reden kloor had. Om 5 uur namiddags reed hij zo de Duitse trein. Richting bovenland, oh zat hij door maar in. Wat verlangde hij zich scheren voor zijn spoorbaan in het klein. Zo'n locomotief, ja een echte Duitse trein. Een bult gezoes, bij zijn pa, spoorbaan op kop. Op pad naar Duitsland, want daar waren ze zo goedkoop. Twee modder's kwam door een grote bruine trein. Een andere trein dan de rode NS. Met een ander kleur en een ander geluid. Een locomotief. Het was een Duitse trein. Wie grensovergang liep het zwaait om overbrug. Douwe man in uniform naar haar papieren vrouw. Er spookte van alles, vreemde spinsels dus in kop. Auto door zuiken en een huile bult gerop. Man wat was hy bliid, sy mochten zo maar deur. Auto stap, vlug op pad, richting de keleer. Winkeloeder zag hij zien loco achter het glas. En dan kon begin, oh wat was hij in zijn sas. Groot was zijn verbozen dat zijn mogen grunnige sprout. En groter nog die Duitser ook, waren ze hier wel goud. Maar zag wel gauw in, dat vernam hij van zijn gesprek. Was veel te duur, dus geen aanschaf van zijn lok. Maar tweemaal daags kwam door een grote bruine trein. Een andere trein dan de rode NS. Met een andere kleur en een ander geluid. Een locomotief. Het was een Duitse trein. Was een kleine Duitse trein. Het zijn bestem nooit bereikt. Ja, die alle diesels die hebben natuurlijk een bultwagen om te stoppen. Ook een bultwagen om op gang te komen. Maar wie hebben ons de deur heen worsteld? Nou Lu, wie ben er alweer touw aan onze laatste luid. En dat is dan ook een laatste blues. Je mag toe hem lekker meezingen, maar als we optreden voor het publiek, ja, dan stuit de zool op de kop, want dan zingt elke met en volk met een touwgift. Dan wordt het gespeeld en dan stonden de mensen en dan klappen ze in de handen en dan is het allemaal la la la. De oorspronkelijke titel was eerst La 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 Blues, maar we hebben daarvan gemaakt een laatste blues. Dit is ons laatste lied, we gaan er weer van deur. We hebben je niks meer te vertellen. Dit is ons laatste lied, dus verder geen gezeur. We hebben je echt niks meer te melden. Lai, la, lai, lai, aan alles komt een eind. We zingen nog eenmaal, lai, la, lai, lai. Dit is het laatste luid, tot een andermaal maar weer. Je waren een machtig mooi publiek, ja ja. Dit is het laatste luid, het doet wel een beetje zeer. Dit was ons volkmuziek. Lai, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt nog eenmaal, lai, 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 nog eenmaal. Lai, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt nog eenmaal, lai, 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 lai. Dit is ons laatste luid. Wie zijn jou geen weer om jou nog veel meer te vertellen. Dit is ons laatste luid, Ach, kyk net sa bedomd. Foar in optreden kinne jo ons altyd bellen. Lei, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. Lei, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. A cappella! Lei, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. Lei, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. Noch eenmaal, jongens. Lei, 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 aan alles komt een eind. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. Wie zingt noch eenmaal, lei, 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 lei. Lei, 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 lei. Hartstikke bedankt.